Chin khuanak sin thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 14 2025 tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Matupi ah ralhrang in bom an thlak sal. Phakan peng ah ralhrang 30 tlun an thenfai. Thailand ram ah kaikhiaunak sausang. Mexico ram tilian ah minung 64 an thi. Afghanistan in Pakistan ralkap camp 25 an laksak. Egypt ah Gaza kahcolhnak hminkhen an tuah ding ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Matupi ah ralhrang in bom an thlak sal. Chin ramkulh Matupi khuapi sungah ralhrang pawl nih a san siang hmanh um loin October ni 14 zing lam ah raldonak vanzam thum bom an thlak sal tiin hmunram um mipi pawl cun an sim. October ni 14 zing lam nai 7 hrawng ah ralhrang pawl cu Matupi khuapi i raldonak jet fighter thawm bom an thlakmi cu Matupi khuapi sung i sizung kiangah a tla puak. Ralhrang pawl cun bom pahnih an thlak ruangah Matupi khuapi sung i sizung siatmi khal a um. Tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu khal an um. Ralhrang pawl in vanzam thawm bom an thlakmi thu ah Matupi khuapi sung i Chin dothlennak sualtu pawl hin ah pehtlaih rero lai a si. October ni hra sun khal ah ralhrang pawl cun Matupi khuapi sung meithal zung kiangah puanzang ah a ritmi bomb pahnih an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um tiin operation lam i zingzoinak tuahtu pawl cun an chim. Phakan peng ah ralhrang 30 tlun an thenfai. Kachin ramkulh Phakan peng Malan khua kiang i dohawknak ah dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang minung 30 tlun an thenfai thu le ralhrang lam hriamhma ah an tam thu KIA ralhmai thuthang cun October ni 14 zing lam ah an chim. KIA ralhmai thuthang pawl in an sim dan vek a si le October ni 6 zing lam ihsin October ni 11 sun tiang Kachin ramkulh Phakan peng Malan khua kiang i dohawknak cu nasa zetin a sosang i ralhrang lam mithi le hriamhma ah tam zet an um. Kaphnih karlak dohawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun raldohnak vanzam thawm bom in thlak. Cucungin ralhrang dohawknak kan fehpi thei ruangah ralhrang minung 30 kan thenfai thei i ralhrang deputy battalion pakhat telin minung tam zetin hriamhma an ngah. Phakan khuapi, Phakan i suanak lam, Malan khua kiang ah ralhrang council pawl cu Lungkhin, Yanchiat lam in hmunram nor in ralhmai an sial ruangah nitin rori in dohawknak a suak. Dohawknak sungah ralhrang minung 30 tlun kan thenfai i ralhrang deputy battalion pakhat telin ralhrang minung tam zetin hriamhma an ngah. Cui tlun ah Phakan dohawknak ah ralhrang nung lai minung pakhat kan kai ngah. Cui ralhrang kan kai ngahmi hi sniper kah thiam zetmi si in a hmin ah Aung Lin U a si. Ralhrang battalion 384 ta a si. Phakan khuapi le a kiangkap i dohawknak hi thlali a luan zau. Cui thlali luan ralhrang dohawknak kan fehpimi ah ralhrang telin an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi le Pitu sit telin minung 100 tlun an thi. Dohawknak sungah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi par ah ti hrim lo rin ralthuampi drone siseh ralthuam fate pawl thawn duhtawk i meithal an kai bom an thlak ruangah mipi 90 kiangkap an thi i minung 270 kiangkap pawl in hriamhma an ngah. Cuvekin October ni 13 sun i Bammo dohawknak ah ralhrang council sungin captain pakhat in nasa zetin hriamhma ngah ruangah nungka suak thei ding dinhmun a si lo. October ni 13 sun ah Bammo dohawknak a sosang zet. Ralhrang lam minung paziat an thi i minung paziat in hriamhma ngah ti cu a cekcin kan thei lo nain ralhrang council sungin captain pakhat cu thidok nung in hriamhma ngah tiah kan thei tiin KIA ralhmai thuthang cun an chim. Thailand ram ah kaikhiawknak a sosang. Thailand ram ah sumpai lehlawnnak le company stock pawl a tlak niam tuk ruangah hnaṭuantu pawl kha an hnaṭuan i an suah rih lo nain Thailand le Myanmar ramri ah dan loin ramri kantu Myanmar rammi pawl cu nitin rori in kaih an tong. Thailand ram sungah hnaṭuan har khal sehla Myanmar ram sungah ralhrang pawl in mino pawl cu lo theih loin ralkap hna an ṭuanter ruangah le kaikhiawknak a sosan tuk ruangah Thailand ram ah dan loin luttu an tam zet lai tiah Thailand ram sung i thleng Myanmar rammi pakhat cun a chim. Dan loin Thailand ram sung luttu Myanmar mi a tam sawn pawl cu Kanchanaburi an pan tam bik. Kan dung naite khal ah nikhat sung lawngah Thailand ram sung i lut Myanmar mi minung 107 pawl an kaih thu Thailand thuthang cun an phuang. ACC Kuyemi nih a sim dan ahcun Myanmar ram sung ralhrang pawl in diklo zetin thuneihnak an lak hnu ah Myanmar ram sungah sumdawnnak, hnaṭuannak, sumpai lelonak pawl nasa zetin a tlaniam. Mipi pawl cu nitin rori in ei ngah theinak hrang an harsat tlunah ralhrang pawl i dan le dun suahmi lo thei loin mino hmuahhmuah ralkap hna an ṭuan ding tin thusuah an tuah hnu ah. Myanmar ram sung i mino minung 20,000 kiangkap kaihkhih an tong. Hi vek ruangah Myanmar ram sung mino tampi pawl cu ralhrang hnaṭuan duh lo ah ramri ka in Thailand ram sung i an tlannak a si. Myanmar mino pawl nitin rori in kaikhih an tong kan ti tikah Thailand ram pawl sualsual in an cangvaih luar tuk ruangah a si lo. Myanmar ram sung ta an va kai lo. An ram sungah dan lo i luttu pawl an kai. Ziang ruangah tui boruak ah ramri kaikhiaunak a sosan ti a si le Myanmar ram sungah hnaṭuan um lonak, innsang harsatnak, ralhrang hnaṭuan duh lonak le Myanmar rammi pawl hrang pingkat tuahsak ding timi thuhla an theih ruangah Myanmar rammi pawl cu nitin rori in ramri kan in Thailand ram sung i an luhnak a si. Curuangah nitin rori in Thailand ram sungah Myanmar rammi pawl an kai. Myanmar rammi pawl bat hrim in Thailand palik pawl in kai duh hai sehla tu hnakin kaihkhih awknak a sosang sinsin ding. Thailand ram sung hnaṭuannak hmunpi pawl cu October ni 15 sun ihsin thawk theipinak nei lo umhmun ṭhawn aw in hnaṭuantu pawl hrangah pingkat ti kawhmi theipinak thawn hnaṭuan theinak kat an tuahsak ding thu an phuang. Cuti a si ruangah Myanmar mino pawl cu ṭuanvo neitu pawl thawn pehtlaih aw in Thailand ram sungah a burbur in an lut. Tufang Thailand ram sungah sumpai le luatnak a tlak niam tuk ruangah hnaṭuan nei lo Myanmar mi minung tingtlun an um. A burbur in hnaṭuan suah an tong. MHAC pawl i kan cinfel sakmi cezung le hnaṭuannak dangdang company 30 tluk a um. Hnaṭuantu mithar pawl i an theih lomi cu Thailand ram sungah hnaṭuan nei lo Myanmar rammi minung tingtlun an um timi an thei lo. Tu ahcun pingkat khal tuahsak an tum. Hriakkhat cu ṭuanvo neitu pawl hnen i tangka pe cia zotu khal an um. Tangka kan pekmi kan puaisa pawl ziangtluk in zum an tlak. Hi puaisa pawl hi zo pawl an si. Tangka kan pek tikah theipinak kan lak tengteng a ṭul. Asilo bikin tangka kan pekmi puaisa pawl kan zuk a ṭul. Nasa zeitibum kan ton lonak dingah kan ralrin a ṭul. Theikonak video pawl zoh a ṭha zet. Thailand acozah pawl khal in ramri kilhimnak thu ruangah zanṭim hnu kal ah drone thlan hliakhlainak an tuah. Tufang ah dan loin ramri kantu Myanmar rammi minung thongkhat kiangkap pawl cu nitin rori in an kaih thu Thailand thutang khal in an phuang. A liamcia September ni 30 sun khal ah Kanchanaburi district sungah Thailand ram i thlang Myanmar mi minung 90 pawl cu Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl an kai tiah ACC Ku Ye Min cun a chim. Mexico ram tilian ah minung 64 an thi. Mexico ram lailitnak le nisuahnak lam ah ruahsur in tiliannak ruangah minung 64 an thi i minung 65 pawl an hawl hmu hrih lo tiah runsuahnak ṭuantu pawl cun an chim. Mexico ram sung ṭuanvo ngeitu pawl an sim dan vek a si le kan dung zarih sin ruah a cen ruangah Mexico ram sung khuapi tam zet ah tiliannak a thleng i leicimnak pawl a suak. Pehtlaih lamzin, Didon le tualsung mipi pawl umnak inn tam zet a siat. Ruahcen in leicimnak a thlen hnu October ni 33 sun ahcun ramkulh sung i khuate kultlun pawl cu lelam in khuitawk hmun khal in tlannak a um nawn lo ruangah le lamzin le lilum pawl a cim thluh ruangah cui khuate kultlun i mipi pawl hrang pawisuak in bawmhnak an ṭul. Tufang ah runsuah hnaṭuantu pawl cun inn le lo siatmi siseh, inn cim in an ngahmi le lamzin siatmi pawl an thenfai rero lai. Ramsung thuneitu pawl i thupeknak in runsuah hnaṭuantu hriakha minung 10,000 tlun pawl cu lawng, helicopter pawl thawn hrantang mipi pawl an run. Tilian rung i hrantang pawl hrangah tidai thiang le ei-in pawl phurh chih dingin Mexico President cun thu a cah hai. Tilian ruangah hmun dang i ṭhawn atu pawl hrangah refugee camp an on sak i pehtlaih thei lomi mipi pawl hrangah an ṭulmi ei-in le thil dangdang pawl cu helicopter thawn an phur. A hleice Mexico President cun inn ding ti thiang le ei-in pawl phur tengteng dingin runsuah hnaṭuantu pawl hnenah a forhfial. Mexico ramsung mipi pawl hrang an ṭhanso theinak ding i tawlrel saktu pawl i an sim dan vek a si le Veracruz, Hidalgo le Puebla ramkulh sungah ruahcen in tilian a suah ruangah mipi tingtlun pawl in harsatnak an tong tiah an sim. Hidalgo ramkulh sung lawngah minung 43 an hlap i October ni 14 zanlam tiangah an hawl mu hrih lo. Nazi 12 liam hnu ah tilian ruangah minung 47 an thi. Khuapi Mexico khal ah tuithawng ni luangah kum sung i ruahsur le tilian cu hminsin tlak tiang a thleng tiah Mexico ram sung ṭuanvo neitu pawl in an sim. Afghanistan in Pakistan ralkap camp 25 an laksak. October ni 11 ihsin an thawhmi Pakistan le Afghanistan ramri hmun ruk i dohawknak ah ralthuam kai pawl komh pahnih karlak ah ralthuampi le ralthuam fate siseh, ralthuam phunphun hmang in dohawknak a suah hnu Pakistan ralkap minung 25 an thi i ralkap minung 30 pawl in nasa zetin hriamhma ngah tlun ah ramri tluan i camp 25 an laksak thei thu Afghanistan acozah thuphuangtu Zabihullah Mujahid cun October ni 14 zing lam ah a sim. Mujahid cun tuiṭum i dohawknak ah October ni kua sun ah Kabul khuapi cu bomb puai nasa zetin dohawknak a suak. Kan ram sung i nisuahnak lam, mipi tamzetnak le bazarpi lam ah raldohnak vanzam thawn bomb in thlak ruangah le Pakistan ralkap pawl in dan buarternak thawn dohawknak an fehpi hmaisa ruangah kannih khal in tu vekin nasa zet i dohawknak kan fehpimi a si. Pakistan ralkap pawl cun kan ram sungah tu le tu rori dohawknak an ra fehpi, ralbawi ding in ra turh hnawh, an ṭongkam lawng si loin a tak in dohawknak an fehpi. Tuiṭum i dohawknak hi kanmah lam i thawh hmaisami a si lo. Kan ram in ra nor ruangah kannih khal in dohawknak kan fehpi. Hi dohawknak ah kan ralkap sungin minung 23 an thi ve. A liamcia October ni 12 zing lam ah Pakistan acozah pawl cun zanṭim i dohawknak an fehpimi ah hlawhtlinnak kan hmu. Taliban le an rualpi pawl kom sungin ralkap minung 200 an thi tiah thusuahnak rak tuah. Taliban ralkap pawl in ramri pehtlaihnak i umhmun an khuar thei nawn lonak dingah an ralkap pawl kha kan dawi tlan thluh zo tiah Pakistan lam cun dik lo zetin thusuah an tuah. Hi thu hi a dik lomi a si. Thudik sawn cu Pakistan ralkap pawl i umhmun khuarnak camp 20 hluang ah kan laksak sawnmi a si. Pakistan nitlak thlang lam ah ramri kan in beunak hawltu le hrantang Pakistan ramlam deuh i raltlan Afghanistan pawl khal tucun kilhimnak an hmu thluh zo. Zalen zetin raltang kemi sian suak i an umnak khua le ram ah an kir thei thluh sal zo tiah Afghanistan acozah thuphuangtu Zabihullah Mujahid cun a sim. Egypt ah Gaza kahcolhnak minkhin an tuah ding. America President Donald Trump i hohanak in Egypt, Qatar, Turkey le leitlun ram hruaitu hrekkhat pawl cu Gaza khuapi ah kahcolhnak diktak a um zo timi minkhennak tuah dingin leitlun ram hruaitu hrekkhat pawl cu Egypt ram ah tongaw in thuruah relnak an nei. Mizan October ni 33 sun ah Egypt ram tipi thuanthum kiang in umcannak hmun pakhat a simi Sharm el Sheikh ah Donald Trump cun Gaza khuapi cu a ṭhangsomi le hmunram nuam, sumhram phumnak hrang khal ah a ṭha zetmi a si vekin hmailam ruahsannak in ziangkim a feh tluang vingvo ding. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung i inn le lo an siat hnu ah tu ahcun Israel le Hamas karlak i kahcolhnak hrang lungkimnak an neih veve zo ruangah Gaza kahcolhnak um thei dingin cangvainak tuah in hmalaknak neitu nan zate para lungawi thu ka sim duh. Nithar sunglawi le a tleu zetmi nithar sungah kan lut rero zo. Cuti a si ruangah a rang lam in Gaza tundinnak hna kan ṭuan tlang pei. Tundin salnak timi hi kan ruah vek si loin a rat ol zet thei. Leilung tlun i um thil ziangkim khal aa ṭhalemi cinfelnak tuah dan ding ka thei. Curuangah ruah hnakin Gaza tundin salnak hnaṭuan a har lo ding. Israel pawl in khuapi lak tawawknak an fehpimi sungah minung 68,869 thihnak Gaza khuapi ah hmailam hrang ruat in thinphannak phun zakip kan nei cio. Asinain tu ahcun kahcolhnak diktak a um zo ruangah ziangkim a ranglam in hnaṭuan kan thok ding. Gaza khuapi kan tunin salnak ding ahcun remdaihnak timi a thupi bikmi a si tiin President Donald Trump cun a sim. Egypt President Abdel Fattah el-Sisi vekin hmunram sung i hruaitu pawl cun meeting pi cang an neihnak ah President Donald Trump an sunlawi in a thil tuahmi par ah an thangṭhat zet nain Palestine kan dinsuah hnu lawngah kum reipi kahcolhnak timi a um thei ding tiin an rel hai. Palestine ram dinsuah hnaṭuan lo dingah Israel lam cun thusuan rak tuah. Ram hnih karlak i dohawknak rak suah sung hmuahhmuah Israel ralkap pawl hnenah dunglam ihsin ralthuam bawmtu, kahcolhnak um thei ding i hmalaknak a neihpitu America cun Gaza tundin salnak le a hmailam hrang thu ah thinlung tlencatnak felfai a tuah hrih lo in a lang. Kahcolhnak diktak a um hnu Gaza ukhruainak ah Britain Prime Minister hlun Tony Blair le Jack Kushner tel in Israel hotu pawl an tel pang ding an phang zet tiah zinzoinak tuahtu pawl cun Reuter thuthang ah an chim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.